Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat ternak dimanapun Anda berada, bertemu kembali di channel peternak ternak kambing. Oke, dalam kesempatan ini teman-teman, saya akan memberikan tips cara mengobati kambing yang lagi batuk pilek, teman-teman ya. Karena ini ada salah satu ternak saya yang anak itu terserang batuk, teman-teman, dan alhamdulillah cuma batuknya aja, pileknya tidak, teman-teman ya. Jadi di musim penghujan kayak begini, teman-teman, kita harus waspada dengan penyakit ternak, terutama di batuk pilek itu sangat cepat, teman-teman ya, karena musim yang tidak menentu kayak begini. Karena ini, teman-teman, ini untuk bahan-bahannya sangat simpel, teman-teman ya, sangat simpel, yaitu kencur secukupnya, teman-teman ya. Karena ini yang sakit cuma satu, jadi saya sedikit aja bahan-bahannya. Kencur secukupnya, terus ini 2 siung jahe, teman-teman, dan ini jeruk nipis, nanti kita ambil airnya, kita belah ambil airnya, serta kecap, teman-teman ya. Nah, kecap sedap. Dan yang keempat, teman-teman, yang keempat itu ini, teman-teman, kayu ulin, tapi jangan dipukulkan, ojo digepuk nih cengle wedhus, engko mati wedhusnya. Ini gunanya buat numbuk, teman-teman, numbuk bahan-bahan ini tadi. Ojo digecek nih, nanti kambingnya. Oke, kayak videonya, kita simak videonya, kita racik dulu. Jeruk nipisnya, teman-teman, segitu aja, teman. Dulu. Ini, teman-teman ya, sudah jadi, teman-teman, sudah kita saring, baru kita masukkan ke sini, teman-teman. Dan jangan lupa kita tambahkan kecapnya sedikit saja, teman-teman ya, secukupnya. Jadi ini kocok-kocok dan siap diberikan, teman-teman ya, pada kambing kita. Oke, ikuti videonya, kita kasih ke kambingnya. Nah, ini, teman-teman, kambing saya yang lagi batuk. Kita obati, teman-teman ya, langsung aja ya. Senang dia. Batuk, teman-teman.
tapi belum begitu parah teman-teman ya, batuknya begitu parah, jadi kita harus cepat tanggulangi. Dan cepat sembuh teman-teman. Oke, sampai berjumpa di video selanjutnya teman-teman ya, dan salam ngarit, salam satu peternak Nusantara. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.